Do chonacsa inné amach ón gcósta, triúr deirféar críonna sean, báite is buailte le cumhacht an uisce, ach seasamhach fós go maorga. Agus domsa im sheasamh ag faire na farraige ag briseadh ar bhruach na Carraige Báine, b'í seo ceist mhór ár linne os mo chomhair amach ann. Do chas na rotha inntleacha, na fiachail inleacha ag meilt mo chloiginn, agus d'iompaigh an pictiúr mara seo isteach orm féin. Is cuimhin liom riamh cá rabhas sa suíomh, suite chun boird ar ché Bhaile na nGall ag éisteacht leis na míreanna tráigh. D'éistinn leis na scéalta báid ós na seanfhir sínte ag ól na bpionta is ag údar aislingí im shamhail fé. See saw, maidí rámha, naomhóga dubh casta bun os cionn agus mé faoi dhraíocht na scéalaíochta úd. Ach cad chuige? Canathaobh? Cén mhaitheas a bhí ina dtaobh san? Cén gliondar is áthas a fhaighim uaidh sin anois agus mé briste brúite i gcoinne fhaille an domhain, casta is cnocairte istigh im cheann? Ach ar an ngaoth aniar aneas a shíothlaigh síos na dtonnta ghruama, do chuala focal gonta chugamsa ón dtriúr deirféar san amach ón gcósta á rá, Fan shocair. Luigh isteach. Bíodh dúthracht i do chúram. Rianfaidh gaoth agus taoide an tsaoil tú. Ach seas. Seas. Fan id sheasamh. Is tabharfar na cosa leat.